Luru, sivu. Sivu. Paikka. Missä Tipu? Hyvä tyttö, tuo mammalle tuo, hienoa! Tuo tänne tuo! Luru tänne! Täällä! Tuo tänne näin! Hyvä, tuo tänne mammalle tuo! Tule! Hyvä! Hyvä, Luru! Superhieno, tule tänne, tule! Tosi hyvä! Hieno, Luru! Hieno! Täällä, Luru, täällä! Hyvä! Hieno! Kiitos! Hyvä! Hieno tyttö! Hieno on! Hyvä! Kiitos! Noniin, kiitos! Luru! Kiitos! Noin, irti! Hyvä! Hieno! Hyvä!